Jotono lamsogo ani tinini kwtal video o. Kha khaio norok kaham no tongna hinwi, ang khe hamya wngjak naidi ani khorang bwtwi. Omo Durga Puja ni je swkang khorang sokya wngwi tongmani kongrai bai kuchungmani bai aboni bagwi. Tabuk wngkha khe ang Flipkart ni manwi sokphaio hinwi naina thang tongo. Manwi nabai se tabuk kisa suit waisa phuru order rwi namani kotor sokphaio hinwi kisa subui twlangna hinwi naising tongmani subui se maliya hwnkhe kwlangma thangkha. Subkha hinkhe to tei kanwi bo mwchang glak haiphano subui nasino rang ma gwnang hinwi nai ri suma jaga hapaijak tabuk hwnkhe manwi nabaiwi. Hinkhe norok le kaham no tongmani ang hwnkhe naidi. Aphuru khe tang kisa kaham no haiphano ang ani vlog no doi edit khai maliya. Lumui tongmani bagwi. Je kuchugwi kongrai wngnai rok borok no saimano khorang bwtwi wngwi thang. Hinkhe ang video khaima balokjak phano edit khaimaya tabuk se kisisa khorang pao. Teibo paya rok wngwi tong bwla khorang aphuru ogo kongrai ni bagwi. Aboni bagwi jara kwtal wngwi nai tongnai rok subscribe khai rok kisa subscribe khai ribaidi. Hinkhe tabuk ang nongno ang juta tubumani bwtwi sokphaikha phunukgano naitongdi. Hinkhe tabuk nailaigina Flipkart ni juta order rwmani bwtwi sokphai ang order rwinai waisa phano kaisa khe ang hinkhe size rok bwtwi sokphainai gina colour rok khe kisa bak bak no nakha tang hinkhe ang bo haino phuru kaiya jara uko tabuk kalbari bwskang bwla hinkhe rignai rok bai kanano hinwi kisa kuchuk nakha tang ang juta kuchuk rok bisi kaui aram se nangjakya khe naitongdi iko colour se belai bak bak wngjakha hwnkhe mobile o hinkhe thasung tongo hinkhe ba. Hinkhe iko nukkhana kaham no sokphaikha haima tongo ang khe norok khe bwtwi wngjakha nainaidi. Iko Flipkart o order rwmani kuchuk belai ang kuchuk se kaimaya hailangkha haiphano ang Durga Puja phuru kaiya ang gurijakya ang eba kongrai bo wng tongo hwnkhe ang dukan se rwo norok bo nukmanano video o ang dukan rok rwi tongma bagwi puja pujo nailiya taklaini ri bo naliya ang. Khe juta simi omo kalbari ni bagwi kaisa order khaina mani ta hwnkhe norokno naithokjakha naidi. Ang khe naithokjagwi namani no belai colour bak bak wngjak haiphano kalbari rok wngkhe thik nungano rignai rok bai. Hinkhe iko naitongdi ang ta kai phunuknai nongno kai naigrana bo mohai wng. Hinkhe ojon no sokphaijakha ang khe thik pura fitting kha kunu kotor rok sokphailiya ani size thik kheno manjakha ang mane kotor rok da sokphaina hwn tongmani pura thik kheno sokphaikha sokphaimale. Hinkhe omo saimaya ta bwtwi mwchangno norok comment khai sadi omo mwchangkha juta naithokkha rignai rok bai khe ang thik nungano haima tong. Hinkhe bisi kok sana thangliya ang kongrai ni kuchukmani khorang sitrajak sai sai bagwi kok bisi saliya iko himwi rok phunukha bahai wng hinwi aram sa kheno himmano ang saiphano juta kuchuk rok kaya bwla ang mane kaphano tei kuchuk kaya thena thena mamung sa ani juta. The next day. Tabuk khe dukan ni bagwi manwi kaisa naina ma thangwi tongo NIT bwkhak. Haiphano omo khe Thuruksa bari ni mwtai naithok kha kisa motomdi. Ang Durga Puja ni ma berai haiphano manwi naitwi ma guri kha kisisa. Baja baja Durga Puja bwtwi khe kai bisingo habwi naimaya phano kisisa ma guri kha ta takhe jwranya o sokphaikha. Iko thangwi tongo naidi norok bo naitongdi ani vlog no paiyasak. Hinkhe omo khe iko NIT thang bwkhak thana bwskang sokphaikha do. Pura gari jam mani o jaga puja kaima bagwi yang yang bo lama cross khaijaknai bwla. Masa Maruti iko Maruti van o bwswkno thutai si rwphaikha. Maswk chwng yak tal khai tongma se bo pura doui salok phaio kiri suka adino. O jagani Durga Puja bo naithok suka tangmani. Colour rok pura borok bangmani nainai pa taklai borok aswk banglang tongmani naibai bwla motomoti ang simi se nukliya nahai kha khaio haiphano ang ani khumulwngo kisisa naikha pa ogo nok ganani ni ganani ba kisa amono baksa khe accident wngmai khena puja ni somoi omo hinkhe o jaga agi boat hai mamang si khlaima nugo Durga Puja phano mane boat swlamo ta o jaga train ganani lama bwkhak hinkhe ta hwnkhe kisa amtwi khe swlam rwkha naithoka dukan bo tongo o jaga chajaknai rok khungnwi khungtham. Borok bo bang bwle nainai o jaga. Khe tabuk hinkhe thang tongkha chwng NIT hasing. Naithok sukha o lama pura thas khe rwkha. Chini Khumulwngo ta kwlai kha, tangwi chini bo lama o sajokya, mane chini nok thangmani lama o kaisa puja kaimani o jaga simi thas khe light rwkha do. Yang bazar digi Sendri gate kaima jaga khe ang light rwma se nukliya taklai. Aboni bagwi puja hai wngya lama o hwnkhe kisa yoma khe light rwna nango. Naithok wngsukha o jaga nahari pohor wngwi tongo pura. Bike rok light riya phano chwng nugwi tongo o jaga o aswk kaham khe twlang sukha. Lama naithokjak sukha ang khe o jaga nahari light chwngwi tongo tamjani jilik jilik wngwi. Chini Khumulwng rogo bo kisa rwkhe rwkha kaham khe lama amtwi khe rogo chwngwi tongnai jat di kisa khamu. Tangnai jani bo yang ni lama hwnkhe ang aswk naithok khe nugwi kha. Phaiya baluk kha bwla bagwi. Thas hani pura abo speed khe chalogwi baksa kwlai rok tongbai takha ang phirogwi se tongkha. Omo jwraina thangmani lama bwkhango pura kaham khe rwna hala gate. Borok hwnkhe aswk khe sajugo na light bai ako bai. Siniyango da aswk khe sajoknani sajaknai se kwrwi hima hai. Mane aswk kaham khe khaiya ta. Borok hwnkhe aswk khe nahari lama lomo thas khe rwo. Omo hwnkhe chini yang lama bwkhang sokpai khena counter par wngwi kaisa eko obo Durga puja kaimani. Pura kaham khe kaikha yang digi bo do light bo kaham khe rwkha pura lama bo tongmo pura bazar khuya sak. O chamani bazar khuya sak poito omo light rwi twlango. Hige Khumulwng ni khe obo simi ang naithokjak kha light lama botok rwi twlangma bagwi. Ayang go main road bwkhang puja kaima bwkhang khe tang atwi khe rwliya sido. Omo khe yang counter phaimani lama se kwlaio yang puja kaimani. Naithok khe rwsukha ta khalai hinkhe hinkhe. Pura lama bo tongo amtwi khe hani chingli bali khe chwngwi tongo hwnkhe tei puja hai ma tongo ta amtwi khe rwkha hinkhe hinkhe nogo sokpaikha chwng tabuk. Ma nailiya o se naiyaui no guri haikha manwi nanani hinwi naimani bagwi manwi naina thangmani wngkha o sandi upai jeba wngna jeba dukan swrwi tongo hwnkhe ba oboni bagwi manwi naitwi phano Durga puja nugwi haikha chwraini rokni. Bono tabuk hinkhe ang dukano thangsinai, hinkhe teisa haino hai ma sapiro jara subscribe khairok please khai rwjajadi, haino naiwi kisa norok like rok share rok khaikha hinkhe tei sawano khorang bo se hamliya ani tamjani ang hamya mamung sing tongsio khebo dukan rwmang tamjani bo deher bo aram nangliya, hinkhe norok le kha khaio kaham tongmani hinwi. Kor Century Gate o puja naigina kho. Program tong phuti ni oro. Tini si borok ko. Ei tanga si borok ko. Tini khe. Ha yala tini program tong tipu. Borok komi asi program rwna nang bwle. Omo hinkhe adino last ni hinwi program rwmani borok se phaiya nadi Century Gate ni puja bo. Borok se kwrwi haino mangni maktham le kaisa mano hinkhe taklai tei o sa chai din kwlai thangkha. Tini last ni tongmani taini dino bo tongo, adino program bo rwo. Program le tongo borok se kwrwi uansukha omo first second dino aswk khe borok bangkha Khumulwngo. Borok se sak lailiya hwnkhe tini khe nainani hai khe ang bo mwtaini bumkhang rok phano kisa naisini hinwi. Amse borok kisa phano se kwrwi hinkhe mwnai songbai naina hinwi phaikha ta ang bo. Ri kwrwi phano agini nokni chumui nai naina hinwi hapaijak. Light kaham ma khe rwsukha o jaga mane bui photo shoot rok khai tong hinwi rwma kwlaikha. O jaga naithok khe rwkha naidi wa rokni rok ui naithokjak ta ang bwskango. Khe tabuk mwtai nai nailaigina norok bo nai tongdi je naijak rok hwnkhe to nukjak khna je naijakya rok hwnkhe naidi ta Khumulwngo bwtwi khe ri rok kanwi ne puja swnamkha. Hinkhe norok nukmankha na iko bono simi tak borok ni duti kanliya na tai rok bwrwi rok no khe jotono tak borok ni iko bono bo tak borok ni no duti kanjak. Mwtai je bwrwi rok no bo tak borok ni kanjak ang khe naithokjak kha bo no amtwi khe kanwi rwmani. Tobo rikhe nai hinkhe teisa colour bak bak kanwi khe naithok kha mo. Khe tabuk hwnkha khe ang dukan achuk khuinani teisa thang phio nai. Khe ang o jaga simi se naijak sio tei duita kaima tongo tinta rok kaima tongo sini ang. Khe ani video agini tini se edit khainani time mano hwnkhe kisa hobo hamkha ba. Ani tini video aswk tini sinai ang puja nai dukan achuk phaikha o jaga khai.